Beserakup kitai ngembuan siti tuju, ukai dua tuju, tiga tuju. Ya, siti tuju. Iya nya kitai ngemansang ke kerajaan Tuhan. So enti kitai ngembuan sikap eh sikap iya nya kingdom mindset ku orang. Lalu kitai enda ngaku, enda ngambu, oh tu gerija kami. Tu gerija kami. Tu kawasan kami, anang kita kitu. Tu kawasan kami. Tu kawasan kami. Munyi ku Pastor Wilson tadi, jaku Tuhan tadi, semua kitai tu enggi Tuhan. Semua gereja enggi Tuhan. Why not us unite? Unity dalam Kristus. Amen. Padah ngagai orang ke ba kanan beserakup kitai wai. Beserakup kitai wai cikgu. Eh ngulih ke umai. Eh mayuh agi bedau dek ketau. Kitai Iban mayuh amat di seluruh Sarawak tu. Enti kitai ba dadang enti kitai belaya enggau pangan diri baka orang ke bekayuh siku ngayuh kin siku ngayuh kin enda datai kitai datai dadang din. Laban kitai nyau kereja ke belaya aja. Nadai pengawa bukai. Belaya, belaya dalam gereja, belaya. So orang dunya ka ketawa ke kitai. Kelebih agi setan gaga ati ketawa ke kitai. Nya alai setan bisi au. Dini-dini setan bisi. Munyi ko orang tuai kelia, setan antu nya tadi ba baruh dagu. Okay. Tang Tuhan kitai roh iya di dalam ati kitai din. Amen. Ukai ba luar, ukai ba baruh dagu kitai. Nya alai enti setan ba baruh dagu amai bisi nya kebuah tadi berat amai kitai ka ninga jaku Tuhan. Utai. Eh. Tinduk. Nya ka tinduk kitai ba gereja. Laban dia tarit iya dah, laban kelu berat. Okey, jadi nya limpang mimit kai nama ngambika kitai dani semampai belama. Au, amen. Anang tinduk lagi bisi dia dalam. Okey, jadi terima kasih ke topik ti diberi uh, tim Isom diberi ngagai aku menang dalam pengidup ngalahka dosa enggau kuasa setan ngena jaku iya. Ha? Jaku Tuhan. Tu Bup Kudus. Jaku Allah Taala patut dibacha, patut diperatika kitai, lalu dikereja kitai, udah nya dikunsi kitai. Enti dalam bahasa Malaysia, aku ngaga iya 4M. Tu limpang mimit dulu ngambika kitai nemu jaku Tuhan tu berega beguna. 4M, membaca, sebut satu dua tiga. Membaca. Jaku Melayu tu dulu. Udah nya merenungkan. Merenungkan. Ketiga melakukan. Melakukan. Membahagikan. Membahagikan. Berapa 4M? Bah, sorry, berapa M tadi? Empat. Okey. Membaca, merenung, melakukan dan membagikan. Jadi enti kita maca jaku Tuhan nak merenungkan, meditate ya, sepanjai pengidup kita tauka sepanjai hari nya nadai reti. So enti kitai semina macha, udah nya merenungkan dan tanpa melakukan firman, nadai ngereja jaku Tuhan pun nadai reti. Okay, munyi ku orang madah batuk ba pala tangga, ngelepaska batuk ba pala tangga. Reti tadi eh, tuan nya tadi nadai ngingat ke utai bukai eh, jaku Tuhan ti dibacha kitai. Udah nya kitai mengongsikan firman Tuhan. Aku selalu bekunsika jaku Tuhan tiap pagi. Pukul 4.30, pukul 4 aku dani nyendia jaku Tuhan udah nya dikunsi aku ngagai kaban-kaban. Eh, jadi nah kitai meda dalam uh, John bagi ke satu udah dibaca uh, menyadi kitai Reverend Robbie tadi, John 1 12 ngagai 13. Okay, sama kita baca 1 2 3. Tang semua orang ke nerima ia lalu arap ke nama ia Diberi iya kuasa nyadi anak Allah Taala ti diadaka Allah Taala ukai diadaka mensia tauka ulih peneka mensia. Nah menyadi di dalam Tuhan, Yesus ukai datai kai ninggalka nama nya ukai semina datai ke dunya tu ninggalka pengeraja mulia iya, penyamai iya di sorga, tang iya merinsa ketegal kitai, mati ketegal dosa kitai, ngampun dosa kitai. Udah nya iya ngaku ngambu kitai nyadika anak iya. Ukai diadaka ulih tubuh mensia, diadaka mensia tang kitai diadaka ulih Jaku Tuhan. So semua kitai ti arapka Jesus Kristus nyadi Tuhan Juruselamat dalam pengidup kitai, kitai anak Tuhan. Amen. Amen. Bukai munyi ke dalam lagu sekolah minggu aja. Okay? Semua kita itu tadi anak anak Tuhan. Okay, semua kita nak kira besar, mit, okay, tuai, semua kita anak Tuhan. Ya, jadi nadai siku kita tadi anak utai bukai dalam dunia tu. Walaupun dalam IC kita, kayak baka aku Ali anak langit. Tang aku mega Ali anak Tuhan. So, menyadi di dalam Tuhan kita itu semua nembiak Tuhan ti diadaka oleh Tuhan. Okay, jadi itu nampak kita slide lama. Okay, yang lain menjadi dalam Tuhan tu pendekat Tuhan dalam penghidup kita eh. Ianya Tuhan ka ke semua kita umat pemenang. Tau ke jadi pemenang di dalam pengharap kita. Yang gai ke kita lah, yang gai ke kita rebah. Bisi kita meda orang Kristian menjadi udah tadi arap ke Tuhan. Oh, bukan main. Main jako Tuhan itu bisi. Ngiring lagu bisi. Main music bisi. Nyadi usher bisi. Nyadi pelayanan wanita. Pelayanan muda-mudi. Ngajar sekolah minggu bisi. Udahnya si raya kena penguji. Udahnya lah. Bisi kita meda orang kenya? Bisa. Si mayu. Mayu. Tapi bawah tu ni ya, gak nadai. Kaya tang bisi berdiri di nindu. Okay? Udah ngiring. Pastor mega bisi. Okay? Udah Allah laban dunia tu menjadi. Ninggal ke penghidup, pelayanan, ninggal ke pengawa, ninggal ke pengarap. Bisi. Masuk pengarap bukai. Bisi. Nama kebuah? Laban udah Allah. Tang Tuhan sebenarnya kak ke kita menang. Yang kebuah bisi lagu, okay, kita lebih hari apa? Menang. Lalu bisi mega lagu ku menang di dalam Tuhan Yesus, ku menang ngelaban hantu setan. Betul? Betul. Kita itu orang pemenang. Amen. Kita ukai orang Allah. Kita ukai orang lemi. Kita ukai orang rebah. Kita pemenang. Menjadi dalam Tuhan. Lebuh aku ngira ke penghidup aku empu. Sinu aku ngira penghidup aku. Anak ti kada sayau ke aku umur 31 tahun bujang dia kangau Tuhan. Enti nitih tadi perasaan aku, penghidup aku, ngaim aku mela Tuhan. Allah. Tang laban Tuhan bisi setanah ngau aku. Laban Tuhan diau di dalam penghidup aku. Ko aku madah aku ngai Allah laban kuasa setan. Anakku nadai, ia pulai ngagai Tuhan. Aku tetap melayani Tuhan. Aku tetap nyembah Tuhan. Aku tetap arap ke Tuhan. Aku tetap betuai ke Tuhan dalam penghidup aku. Selama-lamanya dalam penghidup aku. Amen. Amen. Nanti kita senang ninggal ke Tuhan, beli aman kita. Ya, betul. Bisi orang terlalu kaya ninggal ke Tuhan. Yang ada aku nak berguna ke Tuhan. Duit Tuhan aku. Bisi orang kenya. Datai hari Minggu nah, laban udah kaya, senang, nyamai. Hilux mayuh, kereta mayuh, rumah besar. Piko bisi. Hari Minggu nya hari gawa. Tang hari Minggu hari dia. Hari Minggu, hari Tuhan, hari ngetu kerja. Tang dia hari Minggu, hari ya kerja. Rugi pastor ente nak kerja hari Minggu. Menyadik dalam Tuhan. Nanti hari 1, hari 2, hari sampai hari 6 Tuhan merkat ke pengawal kita. Nak cukup penyakan. Cukup. Nama kebuah dia kat gawak hari Minggu. Nak cukup kan nuannya tadi gawak 6 hari lalu hari Minggu nur dia ngiga nyembah Tuhan. Yang lain menjadi dalam Tuhan, nyak kebuah kita tadi perlu jago Tuhan baru. Nyak kebuah tadi kita perlu sampai. Nyak kebuah tadi kita perlu berserakup di dalam Tuhan laban Tuhan kak ke kita nyadi pemenang bukai orang ti Allah. Amen. Okay, jadi kita minat itu kayak kuasa okay, setan udah di Allah ke udah kuasa Tuhan hari pemati bakai organ. Oh, jadi nak cukup okay, kita madah kita tu harap ke Tuhan. Tang kita mesti ngereja beberapa bengkah utai ti di baruh tu lagi. Jadi menyadi dalam Tuhan, okey, orang Kristian ulih ngalah ke dosa ngau kuasa setan. Siapa ulih ngalah ke kuasa setan? Orang Kristian tauka orang ti arap. Okey? Mana aku madah dia orang ti arap. Lama mayuh kita orang Kristian. Oh, udah Kristian di sana, udah orang putih sebab baptisa ke aku. Orang putih sebab ngajar kami. Eh? Tang asuh dia bersampi. Eh, nak nemu aku bersampi. Yang ngasuh dia sanoknya. Ngasuh sampai sanoknya bersampi. Bersampi dah nak nemu. Begini tadi ni. Okey. Nyalai. Okey. Orang ti arap ulih ngalah ke dosa ngau kuasa setan. Pada satu dua tiga. Orang ti arap ulih ngalah ke kuasa dosa ngau setan. Jadi di dalam Tuhan mayuh orang Kristian menyebut kepada tadi, ya udah Kristian. Okay, udah melayani tetapi ninggal ke pengarap. Nadai ke gereja. Sibuk beluar din. Allah laban dunia. Eh, nama kebuah laban udah Allah. Ya, jadi menjadi dalam Tuhan kita orang Kristian patut menang. Anang Allah kita laban setan. Amin. Setannya tadi udah dialah ke Tuhan. Bak kayu regang. Dosa udah dialah ke Tuhan Yesus. Bak kayu regang. Lalu jago Tuhan tadi madah Tuhan milih kita nyadi ke nembiak ya. Milih kita nyadi ke anak ya. Okey. Nah, kita udah diberi ia kuasa. So, kuasanya udah diterima kita. Kuasa Tuhannya udah diberi ngagai kita secara percuma. Nak dibeli tang ia meri. Semua kita diharap. Nak milih kita besar, tuai nembiak, menamudi, semua kita diberi Tuhan kuasa. Oh pastor, bukan kau sudah sekolah minggu deh. Bisa kuasa sudah ya? Yes. Nembiak kita mega, anak kita bisa kuasa. Yang lain ti semak jaku. Kita yang tadi sakit kini. Eh? Nada salah kita ngasuh anak kita, ucuk kita, bersampi ke kita. Okey, bakal hari ni. Siapa hari ni? Besok. Aku duduk ni baik siko petuai kabanku. Lalu anak ni tadi ni biaknya dia okay, bersampi kaki nuan. Awak ke gerai. Ku aku madah. Okay, lalu ia bersampi kaki mula ia malu. Okay? Tang anang kita yang membatas. Membatasi tauka kini aku kita madah. Membatasi lah ba, membatas pengarap nembiak ngau orang tuai semua sama. Yang kepentingan itu pengarap. Sebut satu dua tiga. Pengarap. Nanti kita bisa pengarap mesal lekai gen sabi Tuhan madah kita boleh berjakuk ngemunggu, kita boleh berjakuk ngebukit. Pindah bukitnya, bukitnya boleh pindah. Pengarap. Jadi ti orang ke namanya sakit, ke pengarap bisi di dalam kita nya mega ulih ngasuh orang yang gerai. Okey, aku ni ingat meri ngendu yang tadi pasal siti anak buah aku, tunggal aku orang bak berkelit dia. Okey, jauh ke berkelit dari tu? Aku nak kalah ke ya? Nak tentu jauh. Okey, jadi anak ayah aku nya Maria nama ya, orang berkelit dia. Lalu ucuk ya tadi sakit. Ba hospital baik ngagai Bintulu 3 minggu lebih masuk ICU. Lalu setiap minggu, okey bisik ngangau aku wat ku ya, laban ia tunggal apai aku. Ke jauh tunggal sekali ku apai aku. Dia yang tadi datai dia kita okey ya, sampai ke anak menyadi nuan. Dia yang laban hari 4, hari 5, hari 6 ku nada hari Minggu dah temu gempuruk kami dan bini ku datai ke Bintulu sampai. Sampai pemadang dia harap ke Tuhan aja. Tuhan boleh ngerai ke ya. Tuhan boleh nyuman. Kenya aja au laban kita terbatas mina kita bersampi lalu jago Tuhan madah tadi bersampi ngau ngarap lalu ia mindah ke bukit tauka penyakit di dalam tubuh kita. Lalu menjadi dalam Tuhan udah 3 minggu lepas 3 minggu ia pansut area ICU masuk ngagai ward biasa, udah ngagai ward biasa ia pansut hari hospital. Amen. Beri kemuliaan bagi Tuhan. Okey, ia umur ia baru setahun. Ke baru setahun 3 bulan. Tang maya yang masuknya setahun 2 bulan. Digerai ke Tuhan baka biasa, nyau baka selama. Pada kita pemesai kuasa Tuhan. Oh? Okay? Nyalai kita diberi kuasa nyadi anak Allah Ta'ala. Okay, jadi ku yang ada itu 1 John bagi 2 ayat 14 ayat 12 ngagai 14 ku yang ada aku nulis ngagai kita anak. Laban dosa kita udah diampun ketegal nama Kristus. Siapa ngampun dosa kita? Jesus Kristus. Okay. Aku nulis ngagai kita ke apai. Laban kita ngelala ya ke endang udah. Okay. Ke endang udah laban kita udah ngalah ke setan. Okay. Tadi ngalah ke dosa, ngalah ke setan. Aku nulis ngagai kita ke anak. Eh, laban kita ngelala apai. Aku nulis ngagai kita ke apai laban kita okay, ngelala ya nang udah bisi kenyawa pun. Aku nulis ngagai kita ke biak laban kita kering lalu jaku Allah Ta'ala meruan dalam kita lalu kita ngalah ke setan. Okey? Jaku Tuhan meruan dalam kita. Kita boleh ngalah ke setan. Lagi aku enggak bisi bersangkut paut semuanya. Okey? Nyalai menjadi dalam Tuhan ah, kita sudah diberi kuasa jadi anak Tuhan. So, yang ada itu siapa boleh ngalah ke dunia kelimpah ke ari orang ti arap ke Jesus Kristus anak Allah Taala. Semina kita ti arap ke Jesus Kristus. Kita boleh ngalah ke dunia. Kita boleh ngalah ke dosa. Kita boleh ngalah ke kuasa setan dalam hidup kita. Yang lain menjadi dalam Tuhan, kita yang nak takut ke setan. Oh, kita yang ada. Anda ngacau setan. Nanti ya kita yang ngacau lagi. Yang ngacau kita. Betul kah? Bisik ke dalam jaku Tuhan makanya. Okay, nanti kita ngacau setan, setan ngacau kita. Eh? Nadai. Tang jaku Tuhan pada laban ya. Nunduk ngagai Allah Taala lalu laban me setan. Nadai jaku Tuhan madah ngasuh nunduk ke setan. Tang ia madah laban me setan. Tang kita nunduk ke ngagai diri ngagai Allah Taala. Nunduk ke Allah Taala lalu laban me setan. Yang lain menjadi dalam Tuhan setan sigi semampai ngacau kita. Setan sigi semampai ngeruga kita. Sigi semampai dekat ngemedis, dekat menyati kita, dekat merinsak ke kita. Yang ngai ke kita senang, lantang hidup dalam dunia tu. Ya ke buaya tadi nguji ngasuh kita sakit. Ya ke buaya tadi menjadi ngasuh kita tu tadi sarak ngelaki bini, pecah ruang bilik, lalu anaknya dimangsa. Jadi dalam Tuhan ngai ke kita nemu secret. Orang gereja setan. Siraya bersampi tiap hari, tiap tiap hari. Ngambil ke kita orang Kristian pecah dalam ruang bilik. Ya kalau nyalai tadi menjadi kita Reverend Robinson madah. Kita mesti kan mendirikan mesbah doa dalam keluarga kita menjadi. Anang leka. Anang sibuk mutai bukai. Tak awak kita mendirikan mesbah doa kita di dalam keluarga, dalam ruang bilik kita. Baik bersampi anak kita, ucu kita, baik baca jaku Tuhan, anak ucu kita di dalam ruang bilik kita menjadi. Amen. Orang gereja setan bersampi ke kita orang Kristian. Awak ke ruang bilik kita orang Kristian pecah, belah, pecah, belah, pecah, belah. Ngambil kita tadi anak kita jadi namanya jadi mangsa. Dia kita berarti anak nanti ruang bilik terpecah. Nama penyadi anak kita. Siraya jadi orang ti paling sengsara dalam penghidup siraya. Yang lain menjadi dalam Tuhan ti kita udah belaki berbini, anak kak ngiga-ngiga. Cukup mesiko. Bela ya itu ya. Nanti nak bajik, gagak bajik. Dia tu nyamai deh. Nanti bulu mata anak ngelentik, gagak kelentik kan. Eh? Nanti mulut dia nak merah, beli kutang ngasuh merah. Awak ke cirak-cirak milah. Nanti kita ngai mendak buban, cuak. Celuam kai. Nanti kita ngai mendak yang namanya celuam cat burak, cat kuning. Coklat bisi. Coklat kuning bisi. Aku ku kitai bajik mai iya nya. Keran ati ku aku ke gaga bini di baka nya. Amai. Anang ai meri duit ngagai bini kena nganta. Enti buak begelung kelurus kai. Rebonding orang madah diatu. Ya, rebonding. Mayuh macham. Bini aku baru udah straighten buak iya. Aku ngai meda buak begelung. Udah nya didi ku iya bisi uban ku tu ku iya. Neh colour chuak ku pengudah iya. Chuak chelum baru. Engku enda kala tu beda kita. Beda entu deh chuak endar buak ku tu. Ke pama ku ngai ke chuak lah. Break ku lalak iya. Munyi ku Pastor Rubin nya Rubin Bato. Enti pasal simpu anang nanya aku ku tak ku iya. Aku enda ngena simpu. Ni Pastor Rubin nya nadai buak dah keni aku ngena simpu neh. Okey, nya alai menyadi dalam Tuhan, okay, endang mayuh macham penguji dalam dunya tu ka ngalah, ngerebah, ngeruntuh kitai. Tang kitai mesti ingat, kitai anak Tuhan. Kitai menang di dalam Tuhan. Amen. Kitai anak sapa? Anak Tuhan. Anak Tuhan. Haleluya. Aku anak Tuhan, nuan anak Tuhan, semua kitai anak Tuhan. Haleluya. Amen. Semua kitai anak Tuhan. Puji Tuhan. Ke nama aku lucu mimit laban enggai ke kitai ngantuk. Dalam ba perut din. Ko perut din dalam din. Okey. Okey, nah kita macha dalam 1 Korintus pasal 15 ayat 54 ngagai 57. Sama kita macha 1 2 3. Lebuh tubuh ti nemu buruk tu diubah nyadi tubuh ti enda nemu buruk, Lalu tubuh ti nemu mati diubah nyadi tubuh ti enda nemu mati. Nya baru jaku ti ditulis dalam Bup Kudus dikamatka. Pemati udah dirusak. Sebut satu dua tiga. Pemati udah dirusakka. Pemenang udah bulih. Kita udah bulih pemenang. Pemati udah dirusak, udah dianchur ke ulih kuasa Tuhan, lalu pengidup udah di nama nya diempu kitai, dipenggi kitai. Taja pan mungkin tubuh kitai mati, tang pemenang di dalam Yesus nya udah diempu kitai menyadi. Oh pemati, dini alai pemenang nuan? Oh pemati, dini alai penyengat nuan? Penyengat pemati nya dosa, lalu dosa bulih kuasa ari Adat. Tang beri terima kasih ngagai sapa? Allah Taala ke udah meri kitai pemenang ulih Jesus Kristus Tuhan kitai. Amen. We are more than conqueror. Kitai lebih ari pemenang. Ya. Padah ngagai orang ke ba kanan nuan. Aku lebih ari pemenang oh. Ukai orang alah. Amen. Mimit-mimit penguji alah. 2 minggu enda datai ke gereja. 3 minggu dini dia apai sanu, kini dia nadai ke gereja. Eh, mayuh mah penguji apai sanu. Mayuh mah penguji indai sanu. Enda tan lah ba penguji. Manah agi badu sembahyang. Bisi ke baka nya nya? Bisi ka? Bisi. Ba Batu Niah nadai tang bisi ba dini-dini endur. Betul? Okey. Nya alai menyadi nguji ka ngelari ke diri ari Tuhan, ari pemenang ti udah diulih kitai. Pemenang nya pechuma. Yesus udah mati ngalahka pemati, ngalahka dosa. Pemenang nya udah diterima kitai. Menyadi di dalam pengidup kitai orang Kristian, kitai lebih ari pemenang. Nya kebuah bisi lagu Lebih Ari Pemenang kan? Lebih dari pemenang. Kita lebih dari pemenang. Kita lebih ari pemenang. Lalu kuasa setan dianchurka, direbahka ulih kuasa Tuhan. Nya alai menyadi dalam Tuhan ku arapka kitai tetap kering dalam Tuhan. Anang alah amin. Tetap menang dalam Tuhan. Bisi menyadi kitai keda eh sakit ha besampi ke gerai puji Tuhan. Anang nama nya anang alah terus besampi terus besampi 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 munyi ke jaku Tuhan Pastor Robbie tadi. Okay lalu selain ari nya eh bacha jaku Tuhan enggau utai bukai. Lalu bekeni okay kitai tau ngalah ke kuasa dosa enggau kuasa setan. Bekeni. Bisi chara. Okey, bisi chara. Okey, enti orang numbang tauka nebang kayu. Iya bisi chara baka ni ka numbang ka kayu nya. Enti kitu mesti bisi abi ditu. Au abi ditu enggai nyadi abi kitu. Okay gaga abi dulu okay ngambi ke tadi bisi abi dia lalu putus ke ditu tentu iya rebah kin. Bisi chara. Okay nah dalam Tuhan mega bisi chara ti dipadahka dalam Bup Kudus. Baka ni chara kitai menang ngalahka kuasa dosa enggau kuasa Satan? Keterubah, nengah pengarap enggau sampi. By faith and your prayer. Kitai mesti ka bisi pengarap di dalam Tuhan. Ok. Bisi pengarap di dalam Tuhan. Lalu kitai nya ngelaban Okay, penguji nya, dosa nya ngena sampi. Okay, sampi ti disebut ngena pengarap deka ngerai kuras ke sakit. Okay, tang ukai semua. Eh, orang nya tadi digerai ari penyakit, ku enda nemu, okay, nama kebuah Tuhan enda ngerai ke tang bisi kebuah. Au, anang kitai madah oh, nama anak pastor disampi ke enda ga gerai. Ukai peneka aku, aku sigi ka anak ku gerai au, nadai aku ka ke anak ku mati. Tang nya peneka Tuhan. Okay, kitai serah ngagai Tuhan ni ke peneka iya. Okay, laban kitai enda nemu nama rencana Tuhan di dalam pengidup aku. Tang bisi aku betanya au, Tuhan nama kebuah Tuhan enggai enda nyadi ba anak ku Tuhan. Eh? Enggai enda nyadi ba anak ku. Eh? Lalu aku enda nemu jawapan iya. Satu hari ila pulai ke serega, aku deka nanya Tuhan, Nama kebuah Tuhan anak ku diambi nuan? Kelalu tumu Tuhan. Bedau bebini, agi nupi kami duit nyamai tang lebuh kami ditinggal ke iya. Oh kai main tusah. Diatu pun enti kami nuai bini ku ngira anak ku, ok, nyabak. Lebuh aku bekenang ke nya menyadi, nyabak. Sinu. Ok. Sinu amat. Tang menyadi dalam Tuhan aku nemu, au dalam Tuhan kitai bisi pemenang. Lalu nya semina mati sementara dalam dunya tu satu hari ila. Kaya dalam Tesalonika chukup terang madah kitai deka betemu baru enggau menyadi kitai, enggau anak kitai, enggau apai indai kitai ti udah mati. Sida iya deka diangkatka dulu ari orang ke agi hidup. Amen. Kitai deka begulai sama, eh, lalu kitai deka diau besama. Di serega tu semina dunya injau kitai. Nama kebuah kitai ka ngiga lebih? Eh, nama kebuah tua tu dek ka nugungka reta tenggira tua, nyimpan duit beratus-ratus ribu tauka bejuta ringgit, what for? Untuk nama? Manah agi duit nya tadi enti bisi kena tua melayani, kena tua nulung pengawa Tuhan, kena tua ngaga pengawa Tuhan. Di dalam dunya tu nyadi, ila kitai deka nerima upah kitai di surga. Nadai salah kitai kaya. Manah, puji Tuhan. Nadai salah kitai begiga ke duit. Okay, enda patut ga duit kitai deka nurun ari surga. Enda patut sekali. Tang kitai bekerja. Tang Tuhan merekatka kerja kitai, nanam sawit ka, nanam lada ka, nanam kopi ka, kita kerja ka tasik ka, nyadi cikgu ka, bisnes ka, semua kitai diberkati Tuhan magang. Tang anang enda ingatka pengawa Tuhan menyadi. Amen. Ingatka pengawa Tuhan. Laban idup kitai dalam dunya tu semina sementara. Sementara aja idup kitai idup di dunya. Bisi lagu nya? Lagu kami kelia-kelia suba. Nyadi kitai Reverend Peter ni rindu amat maya begempuru ba jaku Iban kelia. Ba kena The Hill mayuh lagu Iban ke lama-lama nya dikelaguka. Nya alai menyadi ngelimpang mimit iya tadi tang ngingatka menyadi sampi kitai nengah sampi kitai digeraika ulih Tuhan. Okay? Tang ku iya Tuhan deka ngeraika sida lalu enti sida udah bedosa, dosa sida deka diampun. Hei, ukai semina okay, kitai digerai, tang dosa kitai deka diampun mega dipadahka menyadi kitai Pastor Wilson tadi. Nya alai, kita patut ngaku dosa kita enggau pangan diri, lalu besampika pangan diri ngambika kita digeraika Tuhan. Sometimes, kadang-kadang, kitai enda gerai ari penyakit kitai laban kitai bedendam enggau orang menyadi. Bisi dendam, kepahitan. Dendam dalam pengidup. Sampi ke enggai gerai, sampi enda gerai. Mungkin salah satu punca iya adalah. Kitai bedendam. Kepahitan. Begedi amat ku meda indai sanu nya. Begedi amat ku meda apai sanu nya. Enggai enda datai agi ke gerija. Siku duduk ditu siku duduk din nyeling-nyeling. Enggai enda datai ke gerija gamal. Kadang-kadang menyadi ati kitai din pedis meda ati meda orang bukai. Okay. Anang bedendam. Amen. Satu dua tiga sebut anang bedendam. Rindu ke pangan diri baka rindu ke diri empu. Baru kitai lepas ari penyakit kitai. Kadang-kadang dendam nya kepahitan, tension, okay, stress ngasuh kitai sakit menyadi. Tang ti kitai happy-happy, gaga di dalam Tuhan, Tuhan ngelepaska kitai ari penyakit kitai. Kadang-kadang tu, kadang-kadang utai nya datai ari Setan, bisi kerasukan, bisi laban kitai nya tadi bisi ngembuan, okay? Utai ti nama nya disimpan laki ini kitai suba bepuluh-puluh taun, beratus taun, kitai ga ngibun iya tadi menyadi. Pengujung iya kitai nya tadi nyadi mangsa Setan laban kitai agi ngembuan utai lama. Nyadi Setan ngachau pengidup kitai. Lalu pia mega bisi diatu ukai ukai Setan aja batu. Batu dini dini endur diatu. Ukai batu niah nya. Batu niah nya mesti dempa kitai engkelan kitai. Tang batu ba aku nya tadi batu alus. Eh. Simpan orang disirut ke orang dijik orang nya ngasuh orang tuyu. Kadang-kadang udah nya kumbai iya tadi rasuk antu. Bejaku kediri, lari ka munuh diri. Hati-hati au, orang ke baka nya menyadi orang makai batu. Iya ninga orang bejaku, Peda kita ku iya, orang ngagai aku, orang ngagai. Ni iya, ni iya, nadai kitai meda. Tang nya nama ku orang madah dalam pikiran iya. Imaginasi iya. Eh? Nya alai menyadi anang salah sampi kitai au. Kadang-kadang orang baka nya tadi orang kena makai nama nya orang nya makai batu. Kala aku ke nya au siku orang besampi baka nya. Oh udah ada sampi agi ke iya. Udah ada sampi agi. Udah nya nanya aku baka ni iya tu bisi begulai enggau orang di luar kini? Bisi. Pukul berapa pulai malam? Pukul 2, pukul 3. Oh, udah nemu aku. Makai batu. Iya ukai kerasukan. Ngambi batu. Ukai gula batu. Tang dadah. Eh? Jadi menyadi dalam Tuhan, okey, jadi walaupun kita bisi kuasa, ya, tang kita mesti ka nemu beda ya. Au beda. Kita ulih buru antu, enti orang nya kerasukan, yes. Iya sigi ulih lari, ulih lepas. Tanya kitai nama antu nya. Ok. Tanya kitai sapa nama iya. Sebut dalam nama Yesus. Perening mata orang nya. Enti ukai enggai merening kitai, sampai iya merening kitai, tanya sapa nama nuan. Lalu iya deka madah kitai. Lalu enti iya madah, oh aku Bunsu Baya, ku iya. Padah enggau iya, Bunsu Baya, nuan nadai kuasa ba iya tu. Lari nuan dalam nama Yesus. Orang nya ulih lari roh nya. Bisi sekali suba orang beseminar maya nya baka nya. Ha orang nya kena rasuk uhh bunsu baya. Eh iya baka baya pendiau bau eh bisi bau baya ke ba endur nya. Nyadi kitai nemu ah. Nyadi nya ulih disampika kitai dalam nama Yesus. Okey siti tadi kitai. Ha, digerai diampunka ulih Tuhan. Okay, jadi sampi orang ti lurus endang besai bendar kuasa. Bisi madah ditu pastor, sampi pastor, sampi penginjil ulih ngeraika orang sakit ukai? Bisi ka? Nadai. Sampi orang ti lurus. All the saints. Kitai orang ti lurus ba mata Tuhan, kitai bisi kuasa besampi. Enda ngira umur, enda ngira pangkat iya, darjat iya di dalam gereja, semua kitai bisi kuasa besampi. Ulih pengarap, ulih nama? Ulih pengarap. Ukai ulih ukai ba sanu, ulih indai sanu ukai, ulih pengarap. Kitai nemu, ku iya, langit enggau dunya digaga ulih Allah Taala, jaku Allah Taala, ngambika Utai ti dipeda digaga ari utai ti enda dipeda. Chara nya sampi. Lalu kedua, baka ni chara kitai okay, ngalahka kuasa dosa enggau pemat, uh, setan, iya nya kitai macha, semampai macha jaku Tuhan. Sebut satu, dua, tiga. Semampai macha jaku Tuhan. Nemu reti semampai? Ya. Dalam jaku bahasa Indonesia, bahasa Malaysia senantiasa. Okay, ataupun sentiasa. That means selalu. Okay, kita makai berapa kali sehari? Tiga. Sekurang-kurangnya tiga. Breakfast, makai tengah hari, makai lemai. Udahnya kadang-kadang bisa makai salau. Empat kali makai. Dan kita bisa sampai berapa kali? Ada eh, pastor, kadang-kadang tumu pagi, eh, gosok gigi, terasuk ke tancut baju, nyau. Nadai besampi. Jadi menyadi dalam Tuhan nadai maca jaku Tuhan. Kayaknya lai aku menggalakkan gereja zaman aku eh Hornbill aku nganjung ke siraya tiap-tiap pagi saat teduh digaga kumpu tiap-tiap pagi. Indai Noel mega bisi nerima bala kita bukai bisi nerima Cikgu Juti tiap-tiap hari aku nganjung pukul 4, 4.30, pukul 5. Eh aku nganjung saat teduh aku. Ba Facebook ku eh aku nganjung. Jadi menjadi nama kebuah aku kak menggalakkan sidaya maca Bup Kudus. Dan yang udah maca tadi nama merenungkan, udah merenungkan, melakukan dan keempat membahagikan. So you share the words of God to other people. Eh, udah nuan diberkati, kunci ngagai orang bukai. Lalu saya madah, pastor boleh dikuncikan. Jaku Tuhan boleh, it's not mine. Okay, bukan aku, tang enggi Tuhan. Yang lain yang madah itu, okay, dalam Efesus bagi sorry, Hebrew bagi 4 ayat 12, laban jaku Allah Ta'ala hidup serta berkuasa. Tajam ari pedang ti pemata dua ti ngerejang okay, datai ke namanya datai ke ya nyerara semengat ari roh. Nyerara buku tulang ari untak tulang. Ia ulih ngakim runding ngau niat ati manusia. Pedak kita itu jaku Tuhan pedang. Jaku Tuhan nama ni bisik lagunya. Jaku Tuhan tu jadi ke pedang di dalam penghidup kita. Yang lain menjadi dalam Tuhan kita nak ulih ngelaban setan, okay, ngena sangkuh, ngena terabai, ngena pedang, ngena ilang, nak ulih tang kita ulih ngelaban kuasa setan ngena jaku Tuhan. Amen. Yang lain jaku Tuhan cukup berkah. Jaku Tuhan cukup sempurna. Lalu pia mega, okay, ia ada dalam Efesus 6 ayat ke-17, lalu ambil pengelepas dia ke selaput terap ya, jadi ke kebal kita. Okay, jadi ke selaput kebal kita. Ngau jaku Allah Taala jadi ke pedang roh. Jaku Tuhan jadi ke pedang roh. Lalu ketiga tetap bergempung ngau Tuhan serta ngau Roh Kudus ya. Tetap bergempung dengan Tuhan, anang nyerarak diri dari Tuhan. Kaya betuai kaya, arap kaya, ngandal kaya di dalam penghidup kita. Berlama-lama ya, sepanjang umur kita. Anang ninggal ke Tuhan. Anang ninggal ke Tuhan Yesus. Enti nuan enggai labu. Anang ninggal ke Tuhan Yesus. Enti deka boleh pemain. Rajin datai bagempuru. Tuhan beri penemu. Upah nuan besar di surga. Meruan melamaya. Amen. Rajin. Okey, bergempung dengan Tuhan, bergumpuru ngau pangan diri, anang ninggal ke Tuhan di dalam penghidup kita. Lalu bergempung kita ngau kuasa Roh Kudus ya. Lalu keempat, ngelala serta nulak penguji. Enti ba traffic light. Nama utai ditemu kita? Traffic light. Berapa iti warna? Tiga. Enti kita diasuh ngetu nama? Merah. Standby untuk ngetu? Kuning. Berjalan? Berjalan. Nemu magang kita. Tapi miadik kadang-kadang kita nemunya dosa bisik gorang. Ngelangkah ya. Ngerja ya. Pastor, tahu nginsap? Nada yang ada dalam buku kudus pada nak tahu nginsap. Tahu ngirup? Nada yang ada dalam buku kudus tahu ngirup. Tahu ke bisik pada Yesus pun ngirup me. Bisik ke berkenya. Orang kau lebih pandai. Menjadi dalam Tuhan kemudah ke kita. Nanti kita nemu tanya salah. Dosa tetap dosa. Okay, nama kebuah tadi Tuhan nang ngasuh kita ngirup, nginsap? Nama kebuah laban tubuh kita itu rumah alai roh Tuhan diau. 1 Korintus 3:16. Lalu pia mega iya madah 1 Korintus 6 ke 19 enggau 20, tubuh kita itu udah dibeli ngena darah Kristus. Lalu kita itu ukai enggi kitai agi, tang udah dibeli Tuhan ngena darah Iya. Nya alai menyadi dalam Tuhan, nama kebuah kitai tadi enda diasuh nginsap? Enda patut ari Tuhan dalam tubuh kitai, Roh Tuhan diau dalam tubuh kitai ditepuk kitai ngena asap tiap tiap hari, tiap tiap saat. Menyadi kitai sapa tu? Ah Willy kah? Kami di Seratok din jauh amat iya lepas ari nginsap. Okay, bisi tiga iku pastor, Pastor Melai, Pastor William. Udah nya tadi aku meda Pastor Melai enggau Pastor William lelak mah udah besampi nah. Mansang ku tadi ke mua nulung lah besampi ke laban mayuh orang mayuh mayuh eh maya nya ICM conference ba Seratok. Eh ku iya madah nyin Pastor Ali enda entu mangah ku iya. Ti kita ninga cerita iya baka nya cerita iya. Udah nya datai ngagai aku sampi ke nama sampi ka lepas ari insap. Bisi insap ba deh? Bisi. Ambi insap deh nya ku ku madai iya. Indik diatu ku madai iya. Ambi iya dindik ku nya. Eh, dalam nama Yesus ku madai iya indik insap diatu. Indik iya. Keni asai betemu enggau orang nginsap diatu? Enda nyamai ku aku mari enti nama nya nyium orang nginsap. Hei, enda enda nyamai. Okey. Nya alai menyadi dalam Tuhan, eh aku madah ngagai kitai, enti kitai nemu utai nya salah, Anang ngereja iya agi. Engka suba nuan nemu nya salah neh, enda nemu. Tau. Nya bisi siti cherita. Pastor tu, pastor. Iya mai insap, mai machis. Iya madah, nah sebedau kitai start gempuru, aram kitai nginsap dulu, ku iya. Ka ngaga diri nginsap iya tu tadi. No, no pastor, no, cannot. This is the church. Eh? Ya kah? Enti di, di dalam gereja enda ulih nginsap. Nama ni nginsap ba luar dah? Nama beda? Pastor tu tadi nguji sida iya. Nemu trik pastor tu tadi. Nemu amat trik pastor. Amat ku tai ku iya tadi. Pastor tu tadi semina belakun aja. Nadai akan nginsap. Tang meda sida nya tadi nginsap ba luar dia sebedau masuk gereja. Nguji ka nginsap iya tadi. Meda gaya reaksi sida iya. No pastor, no, we cannot smoke in the church. Eh, nemu sida tu tadi. Eh, nya alai menyadi dalam Tuhan. Enti utai nya tadi salah, anang ngereja iya. Amen. Padah ngagai kiba kanan kitai. Enti utai nya salah, anang ngereja iya. Tulak. Tulak iya. Anang say no. Nya alai aku madah ngagai sida di 100 ari nya. Kekadang-kadang kitai ka menghormati entua kitai, ka bebasaka entua. Oh, enti chara bebasaka entua menyadi maya gawai entua kitai mai tuak, mai arak. Madah dik bebasaka aku, dik mesti bebasaka aku. Dek beri iya kitai mimit setunjuk. Ni bemayuh mimit aja. Iga dek enda bebasaka aku. Siku entua setunjuk. Datai entua kedua, dua tunjuk. Datai ketiga, tiga tunjuk. Datai keempat, empat tunjuk. 10 tunjuk. Enti iya tadi 10 iku, 20 iku entua, 20 tunjuk. Naka ni nya menyadi dalam Tuhan. Udah sebetul besai aku madah ngagai kitai. Okay, kini pengujung iya nangkap ikan palau. Enda nemu jaku orang putih, nya nemu jaku orang putih ke iya. Okay. Enda nemu bejaku, nya nemu bejaku ke iya. Nama kebuah laban udah pa palau. Enda nemu nulak. Ba cara kitai nulak baka tu minta ampun aya apai, daddy ka, mummy ka. Okay aku minta ampun, aku enti cara basa baka tu aku enda nerima tang bisi cara bukai aku bebasa ke nuan. Baik makai mi kini ke kedai semak nama nya DIY dia ok tauka utai bukai anang kitai alah laban penguji bebasa ke entua nya amen. Oh enti dia enda ngirup ukai iban nuan. Enti dia enda miring ukai iban nuan. Miring nya ukai pengarap nama ukai adat tang miring nya. Pengarap. Nya alai kitai mesti ka nemu adat enggau pengarap. Basa mega sama. Nyadi aku arap ke kitai nemu ke adat basa kitai ukai meri arak meri tuak kena kitai bebasa ke pangan diri. Ke enti kita ngelala utai nya tadi dosa tulak iya enti iya ukai teruskan. Ke kena penutup iya nyadi aku arap ke semua kitai ke orang Kristian menang ngelaban dosa tauka penyalah tauka penyai. Ke laban Tuhan udah ngalahka dosa enggau kuasa Setan sereta pemati pemati ba kayu regang. Ke lalu udah lalu iya udah meri kitai kuasa nyadi anak Tuhan. Anang takutka kuasa Setan tang laban meh iya enggau jaku Tuhan sereta enggau sampi. Okey, kitai enda ulih ngelaban iya ngena pedang, ngena terabai, ngena senapang. Tang kitai ulih ngelaban iya ngena Jaku Tuhan enggau sampi. Lalu siti agi tadi ngena ke beserakup endang amat. Kai lebuh kitai orang Kristian beserakup menyadi kitai enti bisi orang sakit, bisi orang tusah, kitai beserakup besampi ke iya menyadi. Amen. Haleluya. Aram kitai besampi.